Cymru yng Ngwyl y Dych, na wadwch fydd moch iaith, er mynd i wlad yr estron, na chroes i'r moraidd maes. Os holi'r chwi yn Saesneg, yn Lladin neu Hebraeg. Gwnt i cariad i dy heniaeth, gwnt i spot meddal i dy mamiaeth, gwnt i, gwnt i ddim. Fi gwn, once, pan o fi wedi mynd allan o fy bro, gofynodd saes i fi. Le ti dod o? Dyma fi'n ateb yn syth i ffwr gan roi fy cardia ar y bwr o Cymru, gwlad y menig eifion, gwlad y gân, y beir a'r tel... a'r tel... arpists. Then, o'n sydyn, yn syth allan o'r glas, dyma'r dyn yn gofyn i fi cwestiwn bas. O, oh, ca fi gael byw mewn lle mor dawnus. Ac ateb fi oedd, dyle ti fod mor lwcus, dyma fo'n deud... Ti'n siarad yn cil, a peryg! A fi'n deud wedyn, dylai pobl mewn glass houses ddim taflu gerig. A goff a go. Mae fo ddim yn iawn i'r iaith jyst marw allan. Rhaid stopio moch rhaid mynd i Gwynllan. Rwan men, gwnt ei cariad i dy hen iaith, gwnt ei spot meddal i dy mam iaith, gwnt ei, gwnt ei ddim, fe gwybod ti gwm. Tramor yn fyr i'r byr hoff bai o bygyrru pennaeth Hawaii. Was that right? Aye. Yr Independent on Sunday. And when you consider that their language is survived this far because of committees inventing words for television and car, you don't know whether to laugh or cry. Meddai Janet Street Porter a neb llai. Simon Glynn is intent on preserving an all-kind and irrelevant view of a language is full of Welsh people all doing what Welsh people do. You don't know whether to laugh or cry. No, like Janet Street Porter and her play. North Wales is a theme park, whether Mr. Glynn likes it or not. And don't think I'm saying this because of some personal problem I've got. But if they haven't sacked him, they bloody well ought to. Independent on Sunday, Janet Street Porter. Chwyrtha, Janet, cria, lladd dy hun. Diodd iawl o roch gyn bobl llun. Whatever. A gymryd i'r byd a'i holl rhyfeddodau, yr hael a'r ser, y pysgod a'r blodau, a gymryd i'r gwledydd o bob lliw a llun, a gymryd i Gymru, dy wlad dy hun. Dwi'n falch mod i'n byw heddiw. Ddim ddoi bell yn ôl. Erstalwm. Slawer di. Y dyddiau da. Da. Neb yn poeni. Neb yn dweud dim. Gwymon o ddynion heb ddal tro'r trai. Cuddio popeth. Yn deog ddiogel. Yr hyn ddyddiau da. O, dwi'n falch bod fi'n byw heddiw. A fi'n efydd.